to se fono le mori ai le nga whaftai I vaenga uma. O e sa whea ngai ma le pena ino le fua. Ia pina taula I lava I le au whainga luenga a le official leo. I le leo ina ma le teimi o le. Ia pe o le whaita te vava ai mo le acknowledgement. O le whailoa o le ma le whawhitai a. O le upua ia whawhitai I le atu. Ina o uma se mea. I le masani ele tatou atnu ia pena whainawa I timi ali eni penga te whailangi e wha. Ai o le winga le o le tala o le taitainga, leadership. Ia loa whaafo I le whaafitai, langa ili whaingo fie, se o isufringa. Le toru waso I na whenga. Tu le pole se senga leo tangata na tautua sawa I loa liite. Yeah, right. I malama le lei I le tūlanga o le tautua tangata lai tautua ina le ia mea umana whai. I le whaingo fi, o le mea whailana, po a me e alu le tai e whai. Ina te malama le lei al tautua lai tupu mai tua I o. Nana watu la wale au mai moa, enjoy themselves, I me whai. Ia alai kūn whasing sinu ka wale lunga le awal kele makwale I loa mai a me ie. E pe o tu langal na e lai langona ele taitai lango le taitai o ia sa fai al fai vale o le tau pe o tu langal na tu lepa le foi la no fa long o tu ie o la pila fai se pa ki foi le al baenga e o mai foi le na o tanga venga malu e o fi o mam tanga venga malu langa ile ia sem tanga venga ile ia sana ia mea na whai tonu o le independence. Ia pēla la o whalonga tu na ia pēa o I le vaenga fo le si wafi le la whai ele la tō se la tō fia ho ele. Oi, pati. Se la tō fia ho ele. Le na whapemba ele le fionga ele li pai mea. Ia, o le a poloka uma ia le aso le la whai ka ko fia ngā ele. Si wafi. Manga ia le pia lata tia mai le meingu ia mako ai se vali mai ale ka ia malanga ia sorry foi le e fai ele e vai lá ele mana ia to fala ia o le langona o le appreciation yes ole ese sengal na tu le portante tautua sa waili e lo e pia o tala foi ale tunu ole ala le pule o tautua e te ala tu foila e ke langonga le lei ale mela ku pula lo o ngai kambala fe o isolo o makuli solo makaka voi o nga e se mai la male pol le fai mai fa tonu el parmia e fon fa vai uma sa mo kai lima se la ul fon fa vai ku ngi e la ul pol e se man se mai e kau ma fai ar ko inga ngi ari yo me na suli e so ma fo nga ka soli ma no li ia tu le pa ila wa vai wa mata ona fai atu le tulanga fo ile o le tau fa leanga ia wa mata ona uma me o pa ia il tau fa leanga wale ia mse si mea koea se mea ili ono te tau ono o il tau fa leanga ia ale awa uma mea te tele na fa pen tau fa leanga o le tupe ia o le whainga o le avu o le tālolo le na whai ia peifu o au mai to inga whamtalanga na fu o tupe ale al fon fa vai le wa au mai whai ia pule ale malo ia le ise mea o le ato ta vale le tupe te tonu ai ele o alu anga ifa foi nia tunu ele o lak se palangi sa mangi ia ko nga sa alu mangi ia ala ma ta mo fai ale si awori ile I ama ko ifa foi ile Australia mangi ko ina kule menga e fe me ta lolo ya mama se pe ka lolo e o le oki o ka lolo le ile ia ma se me esi ai ale o to fa fangu le anga nu o Samoa le fo o fangu le anu o Samoa o fa lele ia sina o Samoa me le ma fai ona tatu va ai
ia so uma. Ikelo. No pese o givas. Ile ngo fo fo se palang ila ku fa ka mo se ikele samo. Whai o yengi i o whakau ka kalai Samoa. I o ka koa Samoa lai whakau. E wero ko ile nganga le kupu fo ngi. Awak ngi fa la fu ia ka mer ko fa sole. Ya men ke ku se ri ama yengi i ko ngai ko ngi se renche ko ngi. Ai e sele mana i le mata tu fo ile o toi mo mai le i e sai e so i. Nei telele. Ai slaiki Nga, sa isla iki nga o kamanga o makua i mana o mia e tangata yaso ia. Tama fula nga kaulia ke le motu lo tonga. Ia. Ka ia fe fa ko konga i ko nga i laiki. Sa lilia. Pa ila ko a ngome. Fa ila ko i. Le vala vo le tonga le sulu ila to sunga titi. Se upo ale wa ko ngi ku fa o ka ko ala ka e ko fa ka wa ngai ka kumia ia ia vai temi le si vai temi ngola ko isamo talo ile ia o fa ngo fia ko so el tu pelo le tonga ia sona isa o ale ala u ka ko babai ia o mela le na la iona ona fa la filafi e to ina malo matua ia awala so fa pe wala me fapia ya o fela me na tatu vai mo i me al malo i fai ele se vanga na o ngi sua vo i ave ngai le si me atu le pa no mata tu i le tasio po kala me o fapia mai ya o fela ave i o fela la o ave la o ave male ka pe ka me tu le pa ana fapia ni tanga te fa fonga le i upu masau noanga ale au toto o au le nei pai mai le tala toto au so se toto au anga lua kule so le toto o pia o ia ke nga wal fale le ile o lua ko se fa punga fa pes ko au vai ke kele ia anu ka ka ia ka pe ka ia mafi mai le mamao le to fa ma le tanga la ye o lai ke wa yo awai e fo isi me to ton ole fale le ole ai e fo isi ting po ani me tu boy yo ia e fa ia tu langa na fa pena malesi me ke of no we sa wa ele mam la ma fon to ele mam la ku le pa ele mam ni mo i me ka o malai fono le tu ia o malai fono ia na pese lunga ta lolo ia ia pio ka ku i fa sale le anga yo fui fatu no malai fono vai tu final alo pa nga ku sa fu ia ka ku kumwa nga suka siala suka suwa suka singa ale o mai fe mai nga baku ole upu ale fe me o fato nunga laudi ka fio la so ko la mo i ka ka le u span mi so ya e failo mai ina le mala yo Teo fofo i o tātou lai tu tonu o le palimene. E te tauna lava la tu mamlama i tūlanga i o malai fono. Ai mai se pea vai lola i a anga ma, tō masanga ma. E vai lo fa pena. Ia, ona tātou i lolo le ele o le me tu wai ia lea nu uma lea nu. Ki ngau ka linga maka mai la, ia sur ka lolo. Ia, tiro la, mo fore seli mfamtala mai. Ia, afa popo la tu si kumalo la tu si afela auri e kon la tu si afel vai ma fofongo ka popo ai ia se fulu afe ko ki fia fel anen ka fa no leia ko a mai ar fa popo al par mi lo kumalo ko sa ko ale si fu afe io ko ke o mai ia mengi alu ko ale si fu afe ai fai pongi sa ese le sa weo ka mana ko miso ole me pito silio na fangata ona fa mamla me kantani ole Patrick lenga Patrick dai ia malo i me lima o malan fa tia le Patrick ola la bala within the Patrick le ia fa vengo tu pe ia ai silia tu mbale milion ngal tu pe asa mo na bo wai tonu i mai tu pe na fa
O le mea lana, o le fikalongo kamai, ai kalongo kamai i feve ingo kupe, ai ngalo ya lato, siri atu mal milionga, to i tia fa tolu milionga le, tolu fa milionga, le tupe ai sa mo na mo mai i tono me. Ia ele au mai foi se tala o so ia to. Ia. De tourist na la ku tourist kelo tu sa mo nga. Sa oleli. Ai kele ku fo ia tourist sa mo, ngai lo so sia tourist magfa. Sa olele le sa no. Ole matua i mana ia la vole ole mele o toi o sa mo i tulanga na ye yaso ia. Wa toi fatau ina ia le avo. Ia le nganu. Ale mana ia i ol pacing ol metule. Mo ala vo ile il fale nga pepe ma mal tulanga i me ole talono. E o ako ile independence. Ai, se wa hype o makaka wa. Ole si pa o kia so le sa ko ngori. Le mo. Ai. Le o falo ngoto ia o la e fa ngo ila lole. Ole avo. Ole Sheraton ia le. No fa ole ko itona sina. Le ai. O Sheraton Maroons. Nana na loi ia leva. Ia. Ole ka pingi meu ko. O te le lola peia stambalea leo. Ia stambalea. Oi, le o pali ifo le suasu. Le i tau ese. O vanga le mai i le fau na. Ia. Sorry. Ta sile manga ia le i vinga va Ia. Ya, vai foi ele foi tala i o le tau na hot na iso me tula manu. Yo le angi le amala. Ya vai ese mai ku va sorry. Sorry. Ma kwa i ma ngai ala vole. O tau inga minga le ale advanga le tau ia tu ile bunga leo ma i ia tatu nai tasia tatu wa nai mai o tama totolo tamau yo ai e te lola bimana ele ta mention nga tu lungo le ta pukala ele me nga fa no la vere tupu ai ni misa na tupu to tonu le lalingo le hideaway resort e para lingo le nai kalango to misita yo ina la fa pe le na tupu ai misa le ngai le au va arta ale tortololi ale tamar tortolo ia wa nga sa api ai ina imota ingai mota ai le venga le avo tau mesina hideaway ia ngala o ngala le na misa le anga ia ma fa le anga me fale le a piola u ni potina le na mo me ni mai samo o so kalo foi o claim lunga ngale le afo le tulanga mai o tortolo o le tamor tortolo ile ise tulanga le yo e tele me fale nga ino le resort nga le misana sa feito ya ole lavea le o tatou tu lepa e pa ole maloa ai tau na malama li e umal ne teu sanga ko sa fu ilis kausang ya ai fai nangi ngai ele ke kolengi ma su e polal mena le ne fai na ai le lo fai nga ai lo le wa ika ya ma fa misa ya e per mele yalna mena le no fer nira tala le otai matua i fai ia le misani o lo mfati inga mele na malolo tuala tu lo matuale ko ngongo me lungi me menga ka un malolo fa kamali sa olele e sa lo sa olele le sa unanga na tule sa olele tanga malolo olo le te va ia ale lo po angyang ka penganga fai o fale a onga le fai olo mo kula e pa malako umai e o ka ai lungo social media
Sa o lele. Esa. Sa o lele ia. Le me whanono ai o la tau e whaia tu la whono. O la tau e le nufo mai lunga i o. Whaafufonga i eile atu nuu atoa. E o ia ka kou i e whafua ka kou ke whaalongo longo kou mai e. A le ale mele i e. Solo mua ia la tau leo mai whipunga mai lunga me ia. Maka ngā ia. Maka ngā. Ai le au mai ani nele lei. Aina whaaleanga. O le maro e ai. E sa o ia. E sa o istama leo. O bau. O bau. E o sa kur ka vale le maro. Ai whamerkara lau ka ma. Sali. E ke rango ka vale le maro. E mea bau. Ia maro e ai. O ke maro. Ia. O pe ko ke maro. Iko. Ole abu musura e ave bau pe se palangi bau or sabo. Seli. Ia mai la e tu le pai le tu nga fa te nga lina sa le le oi se fa te nga le te le nai le oli ia. Ko lo pulo le fusa fe piska. Ko ye lo pulo e. Ua ma pola le ka ape o pola le fa tau fa le anga mai lungo media o le malu. Ala ka ape fa na ko. A fira le. Tau ona mala malamba le ia. Tau ona malamba le. Ia vai i le mele na fai nei ia. Ola nga ia tanga o le HRPP na ia. E o voin mātou, le mātou fai pule. Nā voin na sa vali mai ei o i le tātou foi whaasalia. I tātou foi vai. Ia. La voin sa vali mai ei le ia ma stama le o lima i le. Ia pia. Ia fali le fatu masanga. Ia fatu masanga. Yo, ala sa vali mai ia o ivo o stene foi le ka kalangoa ia pe ka pi o upo pe akalangoa. Ia vai la le mana ia tele. Ta vai ele fia masiva fia e se la lo fia to nga mena. Ka kia umangi si mea. Ale o mai a le tu malo. Aquele lo, fami, nga mai a fia me. Si o tele iwa ai ai. O tele loa. Masalo nga ia o tele iwa ai ke ufa e moi fo se kaimi ia o tele i loa tele iwa ai. Tele au nai vai nga ia no wa ai. Esele man nai o le sangi fo. Si vai nga le e solo mua i kama ia. Ia le o sau ngai lesi vai pule le ngofo foi. Ala fai mea. Ia, e langa i rei foi si tio langa o leo vai nga leo le ai e whapea ia o latu manatu ma o latu finangano. Ia, tātou, ia, ako mu fau e ria ka kou ia. Wai le amas ka kou me moa ingi ka kamala kou me ia. Leo ua fola sai le lua se lau miliona e ngau e tala tupe. Lele i taranoina. Lele o lana ia le vai faso tusi. Lua se lau miliona le deficit. Tele ia tupe faalu, ele titi tupe maua. La sau vai i le vai. Panga nei le nga out mai ele le fono na fai ele minister tupe ma le to tele o tangata i e fesili le tūlanga leo le o le avu o pengsingi masau ia o le ala o sau o le aso mua yuni na taunu o toile va asau ka va atoa la ina se io o le teimi e ala toile si va asau o le ala e velsi ala langi i le tūlanga fo i le awhangita le o i lolang. Ai sau tala ale avu. Ale minister o tupe. O le lumana i o Samoa i lona tala whaasol pito il molmeo o tūlanga o mene o metau sami ma le altamau ainga. E le aila o tala o ese lava la i Samoa mai laulangi ato al tengine. E o i lalo mea laulangi ma ua whaale tonu laulangi. Alai lulunga Samoa i latou o nala.
Ia. O lo tūlanga le Samoa. Ia, le tūlanga le Samoa. O le, na whalonglongo o toto ala vai le saunoanga le sui. I think o sui ko wana ia le tamali i lea. Mai o i tutuila. O le, ia o lutena ko wana. Ia, ngai ia makwasi isi ia Samoa. Oh. Na makwasi isi ia tamalo Samoa mfoi mai. Ese le manai o lana wa ai. Mai mau pe ana whapea ni me whai o i ala tu. Lea fu ua o ina i la tu i le vaenga lea. Mai ia, e o ale avta vale. Lena avta vale e tia. Manai al whaamtalanga mainga. Ia, mamad ka malo nga whailanga avka vale. Ape a ka ko ka o, whakiki a kua ungi mea si o makamaka. Mai lea i se mea na alu i mata vale o tele i va ai e. Le tamao a inga o Samoa la o e. I se vai le. Le mānaia whale, teu ina le lei o tangata uma awala. Ua matua i si e Samoa i le teimil nei, i al tūlanga o lato uma fo ia i o tutuila. Whai fo imwhatai ta inga ia lato ia. Mai sa ala i le te maloa. A whapea e eise si mea o te whai e o i tutuila. O te tauma whai e whai le tūlanga le o i Samoa le teimil nei. Toi whaafo i a mea i te tono a inga manu. Peila al mele. O maumanga. O le whawina o a inga. Le o atu tangata nei fafu. O atu mata i e. So le. Kele le mea ai. Ia. Ki aku koe o. Ko ki kia le isa a inga e le isa maumanga. Fo le au ka fulfan. Ko ngā whai. Ai, a ka whewhepe anga mamā whapinga se loko o lau kamo papaski. Ia, whewhe, ai oi. Ana whape mamā whapina, sole. Se o te whai atu tule e pai le eise si atonu o lau te mwhia Samoa. Langa e o mai whaatasi uma. Ia ai ono tui ina o le nei ai tu ia tua. Ai, kasi a lau wai ai le meo wala i on whapela tui ina. Ia. Na mana o sui Samoa. Sui i le mea lai mana o i. O si tala na o mai e te au i le vaitemil na. O ana mato i a whainga tono pia. Wa amata o na o nga kilia ko inga i tonu i a pia. Tal whaatai o pia. O le mea na o whaalongo i. Mga o ko inga kilia inga. Koe awa ese umalawa ia tūlanga whaaleanga nuu te tonu ia pia. Ai whau e lo Chinatown i ha. Chinatown? Yo, ai whau e lo Chinatown i ha. O si mena no o ma ia te au i le vaitemil na. Ia na o baba ai ai. I le vaitemil na i le alua to ina na alua. Ia ai whaftai i le tua. Ona na ia intervene lo i. Ia ma tau whiro le mena na. O atoai o i uta ia mātou o i ilwai mele o tufu opa malifa. Wa makanga wako i kama ia vo ele e kilia ai whakau mea. Whakau whanua na ai la a makanga masusolo ku ngal whau ngobe. Ia, ai whaftai i le tua no le ala o sau le palemia. O le se palemia na te fau me le mo tangata. Ai le mo le malo, vo le na o le malo. Ina ia maua toi tupe mai fafu i ia tunu i fafu. Abuel me nga ringo mai o di fai mai po le fa mo muan malo. Leo fa tu ta por kalami. O kangaka. O kangaka le fa mo se health po fa mo se yo. Yo a ling kangaka o ame fadma. Ia. A ling kangaka o le me abe i falao. Seni. Sa o lele. O matoi nei Lucila Tulepa. O whailo e wawasa mana ia Winston Peters. Wa tu whale tonu ia le mato tamau ainga i nei New Zealand. Ai whailo ai la whapea fo ilea i se whaamtalanga a se tasi fo i o tangata le lei lava i metau budget i tonu i nei. A o Samoa. Ua matua alu ai lunga le lato tamau ainga.
Se vai. A New Zealand e te tau no e lon mai o te lola le lo penga maka ko inga ile fa salonga le le la lo fai mai lo te fesita sa mo e o ile mi milo al ko inga mi milo New Zealand ai o sa mo Por kulangan alawi o ko New Zealand ia o tulangal na le o i mato ni New Zealand ona la o le whamuamua ia le teila e mana ia le o le tala fo ile alta malo le o Winston Peters na fai wawasa mana Ngo fo ia whaamuamua tangata ai ona o le whaamuamua le malo le teimil nei a mato whaamuamua mo me fo i o awala pisimisi fo le inga ia pusa i lunga pisimisi ia ai foi le i tangata lautele ai vai la ia ina walu le fa mo i tangata lautele o samo ke la uta to baba i mele wo ye le o matua i o fiti foi o tau fa le tonu foi fiti le sa ne talo tupe a tonu ia la i le o samo le e tu matila la vale le o la tu economy la ko ia la ye se vai vai le o fai ia pepe se le tau soifong le o ke au ngalo maku le tau soifong le longa se mea so le tau fa le anga i tanga kangi de malu so le o ma ko soifong ale o ngai kalo le o ngai kupe le wo ngai tupe foi o le fa ngai e avo e vai nga tai tasi foi e fai mai ia prices mena ia vai sa ta una fia vo le o le e sau malo le avo o mo meu va wo ma kwa ma wa el malo so le kwa pau yo nga ka so le e sau malo va ari e val sulu a fele mena mo e le ai fake a ver kupele anta que no le citala le e fake que nga me o le angan ka urso ifo o le angan so ai kufa kupele ku ia ai pe ma fo le kufa ku ngolo ka eling pu ku e kupe on ba for vanga kufa klo ki ai ai ko amela ai ia ai fale o loa eu ku fa ka fa tau oi me i fale o loa matulanga fa pena so ma ko ka i so ke vale ari ia e tate alofa fo ile il tulanga le il to ina male malanga ia fo i vaenga te lo alto ina wa to e amata na to e tau fai fo le si fai wa e lan talan fa pe ia i fesiri alang kamba ho ile ka fa so le fesiri ave mai ia wa pule ale malo ye la ku me fai lang o la ku lo ku mal malo ia ole winga la na fam talanga ia to ina lang ke lang le ia ele sanga me ko ma fai ele se me ala to ma fai le fa ngo ye tu mai la ya ta tu mai la tilo to le amalo ese o se suinga le de o ye e ye na isu suinga foi le alternata le sina asesina mai lunga le tama le ia le lunga isu suinga foi le ile ta si va balwono i ta si va i va to fa peo na fa o fa malo sia i fa nuo fanua fai tele a le tunu le na fai le westek ma mena balo le nga ai fa o lo mingiska il me foi le na fa pea e le scala fanua i la lo le ole ia ai sa ngel mingiska le mingiska o fanua ma sof e sa ngela nga i le melia o no winga ava pe alu ai fa le ton ia wa singia le mingiska ia ro winga e o ko fa ka mai o mingiska fa
Ia pe ole tasi ngā tūlanga fo le no fai tau atu ia isu suenga ia. Ia, mal tūlanga na ile leo se talo tupe mai le vai taimina. Se yo o mai le 1993. A o ai na Palemia. Palemia eti alsana. Ai ba ai e sa ile ia tupe al malo i vai taimina. Ia le isa kala kupe mai o mai al taimina le na sa wailoa i al toina. Io nai mela na le e lilo ai manatu o tātou uma nai o tātou tangata fo ile e se o lungai excessi mea nai toi ina nai le au sino sa mo. Ale la kau kam fai fa makala ku. Langa o la sasa mai al ko inga fo ile le ua fa le kongu le ia sa mo o fa le kongu sa mo. Ia. Ia. Ia vai li poki o le maketi fo le fa satni. O le whaingo upo te atai, o le whaingo tala. Mai ese mai, la kura si miniska, fikuanga, poloka e pula eka ule mea. La kura si ska o, ai kukuri fafuka ngaka o le ku, whaingo tala. Eo e. Sali, uka wha pesol. Asi sila e tulepa. Ina ua umana te tala le whale lea marketi foule i au tawhore marketi. Tele yo spaces lana ave itua ele malu. Ona e te lele fale. E te tau na whātumu ma atula tangata e. Tele spaces ina. Ia ana koe ngā whamkalanga whapenga o ave mopoloka i whema whea. Oi la tangata lai o atu e whaonga. Ia o tangata le atunu. O le whanau noanga nātu le pai ua umatu le si mea ai o whioso i fo whaleanga. Na o le tau whaleanga e hapa e se te meo mai e fo le whatasi whape mai. Ia. Malo to le wa ma Paulio na me e toi tamo fai mai ta tu malo ia sa ili le ma ka fio lai le me fole le pa pe e falanga loka i ke se kanga ka o e falanga loka i ka kanga ka ko o ke le ka fio la se no vinga o ka falanga o ku melo la ko foi per pa pe wan se falanga i o kanga ka ia e oki Faleanga ok. No o sipi au ko faleanga le nangson. Fanya tele ia na ola ua va ai tu le pa el temini. Ole tatu ole concentrate ole malo il tupulanga le wai. Na ia o ina le mafo fau e ese mai mal to inga mafo fau le. Foi le go against everything little things. Ole mele angai. Nai ta mai mea ai o fo le au mai fa ke le ina ia ko against sai tangata ile malo. Ai le se me ono ma fa e ono fa le ton mai fo. Ia ba kula iska ka vo le nga le kal me lai. Ka ngolor ka nga ma kwa ku ke le fa ke le lo le me nga. Ia nga wa le ne o langa o fa pe la ia. Alu ma ya Esa wal mala wole ri ola haika. Ka kele rola pe o langi nga. Le si kala le fa punga. O matua se lava le fa nga ina o le afu sisina o le atu. Il fu ana mo nei. O fa nga se fa nga malo le afu sisina. Ke ngo fa mo ko ngo fo o ka rita sile va nga nga no fifi kili. Ole ngo fo ka ngi mai upu fole le fa nuti mo mai ai loto tangata. Afu sisina o le atu. Lan me ka o le afu sisina lo fionga le uta. Ia, e fa pe fo ele o mena mo mai inga luenga ale atu. Na alwelo la to malosi male afu mena. Ai tato ngofo la fa lau tele le mele tu le. E tasi ale mele e mai o tupi. Yeah. A isi uma mea fo ele leo le iei tu tonu i le mele le ile na fai. E leo wa aila iei mena. Ai sili atu le tele o le whamanuianga le ale atu nuu lana maua i lo le latu wa aile tupi. E taifa pena umalawa mo mele tangata lotu.
e fai mele lei e le loto. E le o alu la fa pe mo mo sanga kau i fo ele le fa ali ali mal te min nei. E au mai e ole tau e mai ele tu le tau. Ole winga na o me e fai te min nei. Ai atala no mai mena ole afusinga. Ole ala le winga na fa mtala nga yala tu. Wa me e fa tau e ole tupe. Po me e le na fai e nei ia tulanga ia fai ni. E kawala clarify ele uli la tu talana. Awane ia mo ia foi le ngang kongi mai fa penga ia fam talanga fa pe. Langa ele fe tau ile tu fa tasinga me umma. La utilo tu ei tu le pa fa pe fa mini tala fa pe. Le winga na tala. O fainga pi foi le e no fo tanta fa sukar tala. Isso mali ele fa um. Isso mali taste o le afusina. Langa o le pinga mai a fa mta upu mai le upu le li ua matua se lava le fa nga ina o le afusina o le atunu mai pe o fom fa lo ka o fa lo ka lo fai le afusina ai ar pan mene ka le feng ni malo elinga ka ele ongi ia pe o tax pay ale ka kukuri io o tele lopo ko kongi nga taxi me lo foi tele ka tele nga me ma ka kia o le mai o le meki nga ilu ka mafufa mai fa suka fa pe o matua se la val fa nga ina o le afu sina o le atu o fele fenga lu nga ka ko la ku o fenga lo nga lu le ia ngana o sa me lungo le o kula ko ai lungo le le la tu lo fanua o le tu no la ku ko lo ele o sa mo la ke fainga luenga le malo kongi o inga yo lo ai ele fa pela ke ko o le system ele fa pe ke fainga luenga fast food tula aba kwalo ko kongi abe uma mai pa fainga o le malo so kiu kia nga kayo kiu kia finga luanga ko kongi la ko pe fa nga la le malo fa nga le malo o le la ko sa o ka nga ka foi e ko kongi ia pile le malo o ka nga la foi pe tax e o le mai fai me o sina le fu sina o le fa vale ya ku nga kala yeso le no me ku nga kala fa vale fa pe le sina o fa nga se le sina la e ngo foi fa kupu le fa lo a kau fa longo ia pena fai atu na tangata la e tala fu ia latu ia o latu ainga ma tangata la e vale le la ku kau fa vale au tangata le majority o Samoa wa io ina ia fainga le malo e fa mua le tangata soifu e tutono le atu sa lele tu le pa ele vai tengi o fai akul mapo kala me mlau ka bale so la so oi no ele vai ter mina mafina o i masita sio te mai ta e mawalunga ile malo i Samoa na fai mai e te o matou tax leo la i Samoa te mi tonu ana tax ala tau le fai ngalunga ile malo te mi tonu ana tu le pana wale o to ye se export a Samoa o fai le ye o lau to tongi le moa o fesa wel tu pelna tanga o lai fa vasenga o fa we Samoa la ko kupe le ele fa we Samoa kupe o kupe e o lai Samoa kai mingi te mi tonu ana to ino lawa wa makanga ngai file le malo to ina o kupe ko ke ola kai mingi or remittance mo eva ko mako that is a clear cut money o le tupe o le watu tono le tunu o tupe ngai ko konge o kupe ngai ko kongo le ku e ko tax sala e kupe nga ia le tunu kere o e fangi manga e ave o e lafo mai ngai e fa kau e va ko kupe ngai ko konge o ko no
O le mea lana. Le au whai maumanga ma le au farmers ma tangata e whai pāpovi mena. O tangata tonu ana le sauai ia taxi e ko kongira uri. Yeah. Yes, they are working in government. But the problem there, ele o lo mie sa mong la ko kupi. Eva e whai ia la ko tax le. O whele ala tutupi. E ala tuia tātou i e whafo. I taimi tonu ana o le to i se export. Man tua fo na alua le i se export ta tātou. Ai wha moe i le avo. I tata tafau. Yeah. Ai wha moe tata tafau. Ai oso lo mbale Malkoviki. O ki ro makakawha. O whela almena ama ili tu pele ana. Nga. Tātou le nga fo kungai o jamo. Le tonu sanga le ngau kusori le COVID. O le remittance le ngau lai le tato tunu. Yes. O ki le tourism, o ki le tax, o le afu, ka kulenga, ki le ngau lai ia le. Ale ai. O ai lana whaatumua ia whaltani malo. O tangata o tātou a inga lai o. Ai totongi atu e tātou nei, ia whaltani malo e o ae nei lo mātua nai to e ina o ae. O le whainga nana whai e. Wa le ni ka kawhewa. Alela wa wae na ia tātou tangata i o. Ai totongi atu e tātou i ni. E o i mea ai. Nā le whai atua. Ia, avel mea ko ke o i le whale inga. Ka whewhela i lau kama ngai ngā whai o mō le lua Ia. Ia ai nonga ngā, i se ainga i sa mō ngā la fo. Ai nonga la fo se kupe i samu. Seri. Ia. O whina la fo, o ke le mamla, ma po whea kongu. Seri. Kasi o kamala il kalawo eh. Ngalaylo ang mailo na ay nga. Hey, ole tulangal na maua faasoa mas tufine le. Nalolwa. Malam mai la utala le fatu eh. Ai fa mai. Le ole ka ofi le avu. Ia le export. Au fa ole kai me ka ofi le export. You got nothing at all. Leto ye se tu pele se mea. Oila leto famo mo remittances and also aids and funding share batu gaf ya tunu ye faf. O mena na no lai sa mo. Al tulanga la temin nei. Leo to e sau ia le palimia. Ele ngata la na mo ai ia me tau samia tangata ia ma i tu tono nu. Ale la to e fa ola me le ole amai faf. E te lofo i ka whawhekai au a kupu me vesi e mei. O koa wha mangingo, koa saua lunga i diri o kulepa, wha makala mai mo meo kalavo i le akungu mo whapea mai. O ka wha makala mai le koa kau wha makala mai le remittance. Le ale me ka o le remittance. Wha makala mai le GDP. Le ale me ka o le GDP. Ioi. Pio le wha mai au i li kam whai wha malama le akungu le ngefu sangi ngefu e lako mai kei. Ia whaitala. Ia wale alwal tala vole le whai mai. Wale se tupe. Ale vai a koala oli ia. Ola la vai alwa ia kai 2 milionga. Kai milionga. O le isi nga mea vole le matau ria le peisi mai dungo la tō mawhawhonga te ni ono nofo le atu. O lako pule le atu. O le mkua fusu sa wea mea la sa urke minge. Le foi e feika i le mele fai mai o ke le kaino ia pela la falongo o la falongo e o ta ua mele fiona le li par mire kai me ave kupe el kala kupe kua ke le lopo la kai me ave e o ku ave kala kupe pe se pasir kala kupe pe ave kua ele ke le loinga o ke le o mokingo la so ko fa tu le pole o le tulango me fa pia ile fa va vea. Yeah. E fai lei la vale, e fai lei ia le poti. Ele fa penga o le vaenga le e ko kongo ko miki o le avu. O le tuto tasi ma meian fai. E fai la ko li pokli e fai u mali poki am tanga wenga umatai tasi. I mea na fa alu ele tupe wa le na tu fa vo ele e ngafa le si vaenga le ma ko ngava. Ngafa le si vaenga le ma savan.
nga fale si vai nga le ia me umala na le tala tupe le umanga teipo tala tupe le umanga teipo pior kasi nga ka po le o vesi mai ai le sorikula fongo ele malo le mele le ave tuor tupe patele se vai nga tu la fongo constitution na Samoa fam tala me uma teipo se tala tupe ave ele valere vai ele malo que lo foi ele le fenga leva ele malo auli ave tuor tala tupe le Io, alo ve se foi a o le longa se me visitu le pu mala na e fa le anga le e tasi ale me ale ona le ngale open ia le de venga tu tala tupe wa fa le tonu tupe ai afa pe a mai fa fa pe le tala tupe ele ila ona wa transparency ale il be e te tau ona ilo umala e fai ala fate te inga tu le po mene o lotu. E oro le AGM le kalesia. O ingala. Ka nga saulola ia le o le teutupi. E o mai atoa ala val talo tupi. Mo le kalesia atoa. E le eise me fa pe taunga nga itua le talo tupi ale. E fa pe na umala le mele. Le fa kwai lua. Wa mai se kala tupi pe ya no fa ya tu le amtangol tatan no 1986 to 1993 ele se kala tupi al malo nga mai te se kala tupi nga mai ai se ala le mena le ona le fa ya stalo tupi na on langa il fa le ton le ala o ikal ko inga langa o le o break el va nga le mele nga umala o te pol me saulo ko malam-malam mau matangata ele ma nga ol vanga le malam-malam matangata ni me fa pe e na ola ko la va awa ayengi me vo ele ko fisasia ya kamai fesu ya la ko ya e un ngua malam-malam mole o tata nu Chalo al termine e ko fesu ya ilo malo ale o mga mai tu al me ia ka ko singi alo malo ia se ka ko kilo ia o nga pe o ke ele urunga foi le pe o ke ile mafau e fou le mele yo ai lo si vai nga me fou a me e se fa mala mangata o ke lo aka kala mala ai mo musu e mala sa ole le tu lepa mai te mafai ina ia fai se mea ina ia awaine i tali tonu e tangata le mele o amai. E se whainga tā te leona ona fuafua e tātou nei e wawa ai atu i whafo le mele. Langa o le tau te iloa umatoa mea, e loa e silafia tu lepa, e sili atu tātou iloa atu o mea lai tupu i sā moa iloa ngai tangata lai nufu i sā moa. Sawa. Stili mau atu. Te loa le tele o na ia uo ma malvaanga lai sā moa. Au kalangoa kui mea ia alau whaima, sali, o whenga ko pole ngame. Sole, e te ma, langa tātou, o le tātou te au tilo tu lava iai, o le ale me tupu, o le tau ke au kilo iai. O Samoa, ia, mo se ase ato e au mai lungo o kiwi, ale au wali lai o ia, ine me whapea. Ai au mai fu, e le makamaka o mai ia tangata Samoa. E pe o tu langalna, o le telefon malama Samoa lau e lua kuinga ia kako. Wawo e ko fuarka kamalanga i telefon ia lau au kilo o le tau te whai atunga mei. O le si mele no vaina mai le press release le minsta o le waonga. I le whasalonga newspaper le na matu mo meo o te mia onga o no le suau. Nela e watu ai lunga, ia te ilo ina ia o tōru whangaina le kukule le Amber Alert. Peo i neif kwa i loa le meo le Amber Alert i mo meo ka miki fo i e ka piki kaka i ngona wala. I makui ngei. I la ka... O le winga la tala i Samoa. O le ese o kala nga mai newspaper. Ia kasi alo whalongo newspaper nga mai ese se le whalinga le newspaper. Ele ese whalinga whapena le ofisa o nga meo le atapunia o nga ono le whali kongur swap. Ese me nga uyai. Nera koe me le whasa o nga ele mistao le ia ele o
o lo ku mau per kai mi o wa o ngai taimi pa yo tima pina ai le yesi a los fa penga a me ole a me fe se inga o tala ya ima a bi fa salong se ole ala lo te fa no tu le pe ni me o te ma fai fa le anga se me ai le sa ele ia se me o ia le fai me o tala ala ka ke longa la sa al tam fai le fai o tau fa le anga ICC ese la lo fa ngo nga ko nga me o le me la ka fi fua o nga pe ale so e ia awala ma fai ona o ta mai ti lao ka paling ia Maka waling iya ka ko sa bali ko iyo ko ya o al kay mi fo ya sa bali ko iya ka ya vele sa bali kuma ko iya sa bali ang ol tek ki ko mi ka ol tek ko ai lo ka ngi ka sa bali ko ikaw sa yeli ang ay siya wala po ka ikaw ya ka ko sa bali ko iyo ko sa ano nga po fa yesu ron me ki ave me la sa bali ko morsa Pero me free man ka mo ele ngo o isa. Ai sken ki nga la kungo fo ia pia. Ya wa kula ka mo e va ai o. Ya kulo ka mo mala ko skai vo e short ko e. Ai la fo iken. O ku yo ma ko. Ai man ko le o ku le oli e fai awala. E ko kala pe fo e. O free marga ka le o sa pelu ma. Marga malo rocks. O kuro kama oro sabal bali vo mali solo io short sabal bali o ile ngu o kinge nga waku lava kalo make ke o ila lo le ulo fa kali ile ba ko kam sole ai saulo mal solo le maka ole avas oi saulo pa makala lo e free la go mai yosso la varga kale o sa pelu tuli malora ko mai o mai a sulu le mu le nga ngofo sulu a me marca la free sole ingwal ka kalo sa Peru kalong e vai fa ingwa umale kai piera kingi skingo matunu ya sora ka kele ki ano singi sila kon masinga pe mika kon masing ala kwera si kingi sila Yang ay audele yak me kai kiri wole holle kili lale audele ai pi for meu piu fa parang yang winga for le makori ai koru masing sila ke fo yakwau kau tau si sema de ai utau ai la ba yaku ia saule ia pia ia ai ba yaku long antina ulanga umalimo si mel ai ngamu ai boleh ngamu faku ko mui na mewa o kupu yo dima eu pa pala pise rasu maka dia kau biar fangang si kingi me I hate saboy ko ron ko na mo saboy too many birds kailan ngamu Why ele mix? Alam ko sa mabawulom ko. Ay son. Okay, okay. Tapi makalaman niya. Ana kaki akakaf ka kai. Actually sao la orang sao. Wa wala kaki ngefu kai. Luinga fa palangi dia kelon ngamu luinga kuat fuya ai dia ada makang ada ngang meski ikim kualifia ya maku sama ison nano pengayo lima sia udah anci I hate saboy what happened there's too many birds in Paulo kakawa ay manguting sorry
Isa ora pala tika mo ele foi. Eu sou ele mai le ia tika. Eu sou ele mai le fa mai le ngangwa tika. Don't eat somebody. Go away. Don't eat somebody.